Hey, hola, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Espero que estés muy bien y pues ya estamos aquí para que hagamos una nueva actividad. Yo soy el maestro Bernardo y en esta ocasión vamos a trabajar algo que ya hemos hecho antes, que son las adivinanzas. Antes lo habíamos hecho con sonidos de animales. Ahora lo vamos a hacer con los sonidos que hay en tu casa. ¿Sí? Yo ahorita te voy a poner primero los sonidos con la imagen y posteriormente tú tendrás que ir adivinando cuál es el sonido que suena y ya sea que toques la pantalla si se puede o las señales, la imagen que tú crees que es la que está sonando. Muy bien, pues vamos adelante. Espero que sea de tu agrado la actividad. Bueno, que sea divertido, ya sabes, la puedes practicar o la puedes hacer cuantas veces tú creas que es necesario. Pues bueno, vamos adelante y a divertirnos. Escucha con mucha atención y reconoce los sonidos que aparezcan. Teléfono celular. Despertador. Inodoro. Licuadora. Puerta. Regadera. Secador de pelo. Timbre de casa. Juguemos a las adivinanzas. Pulsa o señala con tu dedo cuál es el sonido que escuchas. Licuadora. Despertador. Teléfono celular. Puerta. Regadera. Inodoro. Timbre de casa. Secador de pelo.
Y bien, ¿qué tal? ¿Cómo te fue? ¿Fue sencilla la actividad? ¿Pudiste escuchar muy bien todos los sonidos? ¿Los identificaste? ¿Los escuchas normalmente en casita estos sonidos? Espero que sí, espero que todo haya sido muy sencillo y que te haya gustado mucho. Y bueno, pues por esta ocasión yo me despido, pero nos veremos en otro video. Cuídate mucho, espero que todos estén muy bien en casita y pues nos veremos en otro video. Así es que no me queda más que decir, chao, chao.